والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس. والذين. Иштта кхул хьалха бина ца болчарна кечдеш ма-дарра, Ӏазап кечйина хьуна боху ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьанна? الذين ينفقون أموالهم رئاء الناس. Шайн даьхни цара дӀадохуьйту цара нахана и гайтархьама. Делан дуьхьа духкуш дац цара, Делан дуьхьа хьажуш дац цара даьхни. Амма наха риаан дуьхьа, нахана и шаьш луш, шаьш комаьрша ву алийта, шаьш чӀогӀа нах ду алийта, наха шайх тамаш байтархьама деш ду цара. ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. Амма Делах тешаш бац уьш, эхартах тешаш бац уьш, ийман диллина бац уьш АллахӀах я къематдийнах. Дуьненан дуьхьа ду цара церан дохк, и даьхни дӀахьаждар. Риаан дуьхьа. Нахана моттийта дуьхьа лелош болу нах. Царна иштта Ӏазап кечйина ша боху. ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Цхьаммо шена шайтӀа накъост лоций, цунах шен накъост вой, فساء قرينا, ма ирча доттагӀа, ма ирча накъост ву хаьа шуна. Иза бохург хӀун ду? Цара и болх хӀунда бина иштта? Делан дуьхьа доцуш, нахана дуьхьа и даьхни дӀахьийжош. Уьш хӀунда лелла иштта, хӀунда дела лелла? ШайтӀа вуй, шайтӀанах шен накъост цара вина дела. ШайтӀо хаздина царна и Ӏамал. Амма Делан дуьхьа уьш лелаш белахьара, цара и болх лелор бацара. Цара даьхни Делан дуьхьа дӀахьажор дара. ХӀунда аьлча АллахӀа ма боху тӀаьхьа тӀедогӀучу аятехь: وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر. Ва хӀун хир дара царна, цара АллахӀах ийман диллинехьара, Делах а, къематдийнах а уьш тешаш хиллехьара, хӀун галдер дара церан? وأنفقوا مما رزقهم الله. АллахӀа шайна делла долу рицкъ, цунах нахана сагӀа лур ма дара цара, и сагӀа делча, ийман диллина, и нахана сагӀа луш хилча, Делан дуьхьа хӀун галдер дара церан? Иштта дӀадоьдуш ма ду и даьхни. Делан дуьхьа делча, хӀун галдер дара церан? Гал хӀума дер дацара. Делан дуьхьа деллахьара царна дуьсур дара, амма нехан дуьхьа цара делли, тӀаккха галдаьлла церан. وكان الله بهم عليما. Иштта Делан дуьхьа цара и даьхни дӀахьажош делахьара, дӀахьажош долуш, АллахӀ, وكان الله بهم عليما, АллахӀ массарах лаьцна ша хӀума хууш ма ву. Делан дуьхьа хьажийча а хаьа шена. Цунна Делан дуьхьа доцуш, нехан дуьхьа цара и даьхни дӀахьажийча а, и Ӏамал йича а хаьа. ХӀоранна а шена йогӀуш йолу, бохуш болу бекхам бийр бу АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن الله لا يظلم مثقال ذرة. АллахӀ баккъалла, АллахӀ цхьанна а мискъала зарратан цхьанна а зе деш ма вац. Цо, وإن تك حسنة يضاعفها, нагахь санна цо дика Ӏамал йинехь, сов йоккху цо и боху. ويؤت من لدنه, шегара أجرا عظيما, цхьа а барам боцуш ял сов йоккху цо. Йина йолу Ӏамал иттуза дӀаяздеш ю цо, дика Ӏамал. И иттуза яздеш ерг а кхин а сов йоккху ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шен луъучу агӀор, цхьа а барам боцуш, أجرا عظيما, йоккха ял кхин а сов йоккху ша цунна боху.